Tekniskit unammineraat kusanartorujussuuvoq. Tilluunnerit kusanaqaat, tukersinerit aamma kusanartorujussuuvoq. Eqqaasaat ilu klubbeqatigiikkama paasinarsuataarpoq imminut mianersorlutik træneqatigiittarnera takuneqalaarsinnaavoq unamminerani. Taava teknikkiipput kusanarput, asuli tillunneri igittaqattaanngilaat, meget teknisk. Kisianni aamma nukiit, nissutigut nukiit, taavalu aamma qasujaassuseq. Eqqaatsiarparput ila minutsit marluk sisamariarlugit immaqa sivisorujussuanngilaq ila kisianni, ja, ilukkut. Kisianni tamaviaaginnaavittariaqarput, ja, piareersimaannaavittariaqarput, ja, minutsini taakkunani. Timikkut tarnikkullu eqqarsartaatsikkullu. Tamarmik ilaasariaqarput. Soorlu Danieli eqqaasaani annertoorujussuarmik pisoqartarpoq. Unammigaluarputit kisianni qaratsat takorluuisaqattaarpoq susoqassava, susoqassava. Taava taakkua qanoq, assigiinngeqaat susoqarneri. Man kalder det for en indre kamp. Ja. Aajuna. Aajuna tassa. Aajukua Jonathan Knudsen aamma Philip Bruus. Unammisut malinnaaffigereerikkagut pingaarnersiorfiit maannakkut takusaqarfigivagut. Tassalu tassa Jonathan ajugaasuuvoq. Taamaasillugu tassa maannakkut unammisut tulliisa iseriartornissaat utaqqiinnalerparput. Inuujuk Petersen kiisalu Paalu Rosing Johnsen tilluuttartut ilisarisimalluakkatit aamma sungiusaqatigiuartakkatit. Yes. Unamminerput. Unammineq taanna illit qanoq ilimasuuteqarfigiviuk? Qilanaarsuataarpunga soorunalimi unamminissai. Taava maannakkut oqaaseqarusuppallaannginnama ataaseq træneqatiginikooriarakku. Aap. Taava taanna uumammiorilaarakku neriuutigivara ajugaassasoq. Taava kisianni neriuutigivakka tamarmik, at de skal vise en rigtig god kamp i aften. Taanna naggataani eqqaajumaarpara kina. Uannut ajugaatikkusunnerugiga. Aap. Ja. Suu tassa, eqqaatsiarpaa Daniel Platou Christiansenip angissutsimik assigiinngillat. Inuujuk unamminngersaqaalaarnikuuvoq. Ja. Ja. Kisiannili tassa Paalu unammillattaavoq. Mikineruvoq kisianni eqqaatsiarparput taava Paalu siumukarniallaqqissuusoq aamma tunniutiinnajuttorujussuusoq. Suu, ilaana. Taava uninnikuunngilaq timersornerani, taava aamma taanna inernera allaanerussutigisinnaavaa pauseqqalaarnikuunermik. Peqqutigalugu soorlu eqqaasattut, eqqarsartaatsikkut sakkortugami unammisartuunissaq. Taava taanna malinnaasinnaanissaa pingaartorujussuugami imannak ila pissanganerluleraanni imminut pisarisoorsinnaasarami. Taava træniinnaavilluni sungiukkiartuartaramiuk qarasatsinnut soqutigunnaariartorlugu. Så man kalder, jeg kan ikke huske, hvad man kalder det, men det er jo et eller andet kendskab til stresset, og så er det bare det, man er vant til. Tassa aamma ungasissorsuunngitsukkut Amerikamiut tilluuttartut. Ja. Massa. New Yorkiminngaanneersoq taavalu illoqarfimmi aamma New Yorkip sanilianinngaanneersoq tilluukkiarnikuupput. Philadelphia. Paanu tassani aamma misiliisunut ilaavoq. Ja, ilaavoq. Unammilluataartorujussuulluni. Tassa tilluuttartut ilaa taakkuinnaanngitsut assigiinngiiaartut unammisalerneranni aamma unammisartuusunut taanna aamma pissarsissutaasannguatsiarpoq. Ja, assorujussuaq. Træneqatigisartakka træneqatigiinnavillugu ilikkarnartorujussuugami træneqatigisasussanersoq. Taava unammisaqarluni allamik nalusamik allaanerujussuusarpoq soorunalimi aamma. Naluat susoqassanersoq, naluat qanoq trænertiginikuunersoq qanoq. Tamakkorpassuit assigiinngitsorpassuupput. Taava taannartaa pissanganartorujussuusarpoq. Taava klubbeqatigiilluni aamma unammilluni ajunngitsorujussuuvoq. Inunnut sassarluni taanna iluaqutaasorujussuugami. Så man går og udviser sig til, hvad man vil gerne lave som et sport. Det er også altid dejligt. Kisianni tassa tilluuttarneq ilaatigut unikaallassimaarfeqalaartarnikuuvoq. Ja. Kisianni tassa Fight Club Nanoq massakkut siulersuisoqalernikuuvoq, sungiusaasoqalernikuuvoq. Ja. Ingerlatserusuttorujussuarnik. Tassa Amerikamiut tikeraarput. Ja. Aarhusimiut aamma tikeraarnikuupput, Frank Madsenikkut. Ja. Taavalu aamma tassa aamma nunatta avataanut misiliartortarsinnaanissamut suliniutit maannakkut ingerlalernikuummata tilluuttarneq. Tassa taanna maani illoqarfimmi Nuummi. Tassa periarfissaq taamatut takkussuuttalernera taama soorluuna timersuutissi soqutigineqarneranut. Suu. Arriitsunnguamik tassa iluaqutaasorujussuuvoq sassarnikuunera, inerikkiartorneralu qanoq sukkatiginersoq taanna aamma nuannertukasiuvoq. Assigiinngitsunik tilluunnerminngaanniit ukioq manna ilimanarsinnikuuvoq Sverigimut unammiartortoqassasoq. Taava taanna suliniutigineqarpoq. Vi arbejder på. Ja. Ja. Tassa erniinnaralannguaq tilluuttussat piareeqqullugit nalunaarfigineqarumaarput. Taava aamma tilluuttuni nalilersuisartut timersuummik tilluunnerminngaanneersuusut tassa pointinnassutaasimasinnaasunik tilluinerit naatsorsorsuit allattuisuusussat maannakkut piareersalereerput. Uani assimi Paalu saamerliuvoq Inuujup talerpilliulluni. Tassa aamma ilimanarpoq ukua ilisarisimaneqarluaramik maani illoqarfimmi taavalu aamma ataasiaratik unammisaqattaartareerlutik maani. Aamma ilimagisinnaarput unammisunut siuliinut sanilliullugu Paalukkut Inuujullu tilluutilerpata nippassimaartoqarumaartoq. Suu, ilaana. Tassa aamma taanna, den spiller meget rigtig stor rolle med erfaringer. Una siullermik sassaqarluni ittoornartorujussuusarami soorlu, qanormi inuit eqqarsassappata tamakkoqasaat. Nalinginnaasorujussuusut. Taava jo mere man udviser sig, jo mere vænner man sig til det. Ja. Pissanganaqaaq qanoq issanersoq. Tilluuttut piffissaq atugassaat tassaavoq minutsit pingasut pingasoriarlugit. 3 gange 3 minutter. Suu. Ja. Pissanganarpoq taanna unammineq. qanoq naligiiffiutigiumaarnersoq. Nalunartoqartuaannarpoq tilluunneq. Ilaatigut immikkoortoq siullermi unammineq naammasseriikkatattarpoq. Ja, tassa taamaattoqariataarpoq. Imaassinnaasarpoq immikkoortut pingajuat naligiiffioqqisoq naammassippat aatsaat dommerit kisitsereerpata. Ja. Imaluunniit nalunaarsorneqarsimasut kisinneqareerpata aatsaat tassa. Suu. Unamminermi qanoq ingerlasoqarsimanerata nalunaarutigineqarnera takujumaarparput una tilluunneq aallarteriarpat. Dommerit allattuisuusussat issiavissaminnut maannakkut issaareerput taava. Iseriartortitsisoqarnissaa utaqqisaaginnalerumaarpoq. Taakku piareerpata unnuk naggaserlugu kickboxing pisussaavoq. Kisianni taakku kickboxingertut naammassippata maani Inussivimmi unnuk naavinnavianngilaq tusarnaartitsisoqartussaagami. Taanna takutitsivigissanngilarput. Kisianni tassa unammisut kingulliit takusassagut tassaapput kickboxingimi unammisussat. Qilanaarnarsuataarpoq kingulliit takunissaa. Ivana aamma træneqatiginikuugakku taekwondoortarallarama pissanganarpoq aamma qanoq inavinnikuutigissanersoq. Suu, tassa maannakkut Danmarkimi najugaqarpoq Ivana Mølgaard nunani avannarlerni oqimaaqatimini pissartaq. Taavalu Danmarkimi Gladsaxe peqataaffigisarpaa. Gladsaxiunnguatsiarpoq Københavnip illoqarfiata ilaani kickboxingertartut peqatigiiffiat nunanut allanut unammisartunut aamma peqataaffigineqarpoq. Ulluinnarni pikkorissunik sungiusaqateqarluni. Taavalu aamma unammiartornissamut periarfissaqarluni Danmarkimi imaluunniit nunani avannarlerni unammiartornissaminut timersuummini inerisaqqinnissaminut periarfissaqalernikuulluni ullumikkut killiffiata takunissaa assorujussuaq pissanganarpoq. Inerikkiartorneq sukkasinnaassaqimmat taannartaa qilanaarnartuaannarpoq qanoq issanersoq. Tassa. Unnuk aallarnerlugu inuusuttuaqqat taekwondomi unammisinneqarnikuupput. Tassa taekwondortartut taamaasillutik periarfissinneqartarput. Aamma tilluuttoqarmat ungasissorsuunngitsumi Amerikamiut tilluuttartut maani Nuummi tikeraarneranni Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi unammisaqattaartoqarnerani taekwondortartut aamma inuusuttuaqqat unammilaarnissaminnut periarfissinneqarnikuupput. Taanna aamma periarfissaq atorluarpaat. Unnuk manna aamma taamatut misiliinissaminnut periarfissinneqarnikuupput. Una pikkoreqaat aamma unamminerani kusanaqaat. Aap. Assigiinngitsut takusaqarpugut unammimmata. Ilai kinguarsimaalaartut, ilai qaasunnerulaarlutik kusanaqaat. Tassa piareerluinnalerput. Tilluuttussat iseriartoqquneqarnissaannut unamminermi aqutsisuusussaq piareerpoq. Yes, aallarteqqinngalissugut, vi skal til i gang igen. Massakkulli tilluuttunut. Vi skal til at se nogle boksningskampe. Unammisussat tullinnguuttut. Tukkiortuminngaanniit fra den blå hjørne, Inuujuk Petersen. Siulliulluni maannakkut Inuujuk Petersen iseriartortinneqarpoq. Tassa Inuujup sekunderterivaa Jan Kappilik. Aap. Erneralu imermik attarutissaanilu unamminernaagaanni. Unammisassaalu Aqqaluttuninngaanniit fra den røde hjørne, Paalu Rosing Johnsen. Paalu Rosing Johnsen maannakkut iseriartorpoq. Paalu Eva Olsen ikiortigissavaa. Suu. Unammisussaammat 3 gange 3 minutter. Eqqaavaajuvoq 3 gange 2 minutter. Aap. Tassa minutsit pingasut pingasoriarlugit unammissapput. Immikkoortoq siulleq maannakkut aallartilluinnalerpoq. Hey Danmark! Hvad sker der for dig? Jeg savner dig, jeg vil have dig tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor en spade var en sten. Jo, jeg vil have dig tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor en fri fugl var fri, og hvor man mente, hvad man sagde. Hey Danmark! Jeg savner dig, jeg freaking fucking savner dig. Du skræmmer mig, jeg vil have dig tilbage, for jeg græmmer mig. Jeg kan se det ske, det er alt det ved det, satan, og han lægger kræfterne i det. Nat over dag, det er dag over ben, det er død over liv, det er træl over fri, det er kød på kniv, det er råb, det er skrig, det ligner en krig, og det spiller politi, det er dødelig gift, det er min urt, det tæer, det er noget, de kan lide. Unamminermi aqutsisuusussap takanna nassuiaappai. Tassa takusinnaasarput Inuujuk angineruvoq, Paalu mikinerulluni. Unamminerlu aallartippoq, minutsit pingasut pingasoriarlugit sivisussuseqarsinnaasoq. Tassa takusinnaavarput Paalu aggressiviunerusoq, qaasunnerusoq. Aap. Taava uninngalaarluni misissorlugu unammisanik qanoq innersoq qisuariartarpoq. Eqqullattaavaa. Suu. En, en, to. Tassa taanna periusereersakkani Paalup uani unamminermi aallartissutigivaa siumukarniartuulluni unammeriaaseqartarpaalu. Ja. Qanormaa qallunaatut tumminniaa. Suu. Ringen. Aap, aqutsisuuniartutut. Ja, aqutsisuuniartutut. Pissuseqartarluni. Ja. Pisariva. Inuujuk sinaanut pisaritikkaluarpoq. Paalu kusanavittumik eqqissisimalluni aqutserusaarpoq. Misissulaartaqattaarlugu qanoq qisuariassanersoq. Tilluarnermini. Ja. Balanceerutiallakkami. Ja. Taamaasilluni orlungajappoq. Suu, eqqugaatsiarpaa. Tassa kontraktilluataarpoq Paalu. Inuujuk aakkami taamaattumik allarterneqalaartariaqarmat unitsikkallaarpaa taavalu Paalu teqeqqumut aqutsisoqarfiunngitsumut pisinneqarluni una allarterisariaqarnermut pissuteqartumik unitsitsinerummat. Suu. Aangaatsiarpoq Inuujuk. Sakkortuartukasimmik eqqorsimavaa. Suu. Tassa aqulluavippaa, aqulluavillugu. Aattorujussuanngoqqaam. Suu. Soorlu unitsitsilaartoqartariaqalissasoq. Aajuna allarteriartorneqartariaqarmat. Timaanut allaat kuserluni. Allarterneqaqqaalaarallassaaq. Tassa Paalu mikinerugaluarluni uani unamminermi aqutsilluataartupilerujussuuvoq. Suu, ilaana, ilaana. Immikkoortoq siulleq suli ingerlavoq. Suli immikkoortut marluk aqqusaarneqarsinnaapput. Tassalu unitsinneqarpoq aamma taamatut atoqartillugu aannera kingaarsarneqarsinnaavoq. Suu. Ilaatigut ila milinneqarsinnaasarpoq. Ja. Ingaa. Ja. Aappallaalerpat. Anersaartornikkullu aamma ippinnaqutaasinnaalluni. Qingaq milinneqarpat. Ja, ja. Suu. Tassami pisumi nalilersugassaassaaq ila. Ja. Tamarmik. Kisianni aamma pisariaqalivissinnaavoq. Ja, naggataani. Teknisk knockoutiunngitsumik. Suu. Unammineq ingerlaannassappat. Ja. Tassa taanna pissanganaqutaalaarpoq qanoq inerneqariataasaneq naggataatigut. Runde to. Taakku Inuujuk piareeqqareerpoq. Suli aannera univissimanngilaq kisianni immikkoortoq siulliup ingerlaneranitut ingasatsigiunnaaqqigallarluni. Suu. Kisianni aalaleriaruni takussavarput qanoq tamanna kinguneqarumaarnersoq. Tassami iliuuseqartariaqarpoq Inuujuk. Suu. Massakkut. Uu. Uu. Kontra, kontra. Aap. Uu. Uu. Saassussiniarnerani tilluutini appartiallakkaangakkit Paalu akiseriasaartarami. Suu. Kisianni aamma pinngitsoorani Inuujuk ila iliuuseqartariaqarami massakkut. Suu, ila. Pointinnanniassaguni. Ja. Sulereerpianngilaq akisillattaasarluni aniorlugu. Paalu sulilluaqaaq. Suu. Paalu paani pikkoriffigigamikku niaqqunik appartillugu. Suu. Sanguteqattaarlugu eqqortinnaveersaallartortarami. Suu. Taqilluni. Suu. Sinaani, ja. Tilluunnermi Tillugu naannerunnginnami aamma niaqut isikkallu aalasariaqarami. Pissangarsuataarpugut kisianni. Aap. Sunnertinnaveersaarniartaarpoq. Aap. Tassami ulluinnarni ilaa sungiusaqatigisarakkit. Suu, tilluuteqatigalugillu. En. Eqqoqattaarpaa. Sila, soorlumi sila sajukkillaqqalaartoq. Takuneqarsinnaavoq Inuujup timaa aalalaartoq. Uppercut. Aap. Minutsit pingasut pingasoriarlugit unammisussaapput. Una naammassippat suli minutsit pingasut ataasiarlugit ingerlateqqissinnaavaat. Inuujup saassussivoq. Piffissap naalivinnerani sekundit quliinnanngorput. Niaqua peertittaqattaaraa kusanarsuataaqaaq. Paalup kiinaa qiviaraanni imatut sakkortuumik eqqortissimanerani malunnartoqanngilaq. Suu. Tassa takuneqarsinnaagami niaqunik aalatillugu iluaqutigersuataaraa eqqortinnaveersaarluni. Ja, ja, ja. Taava kusanarsuataaqaaq. Neriuutigaara klippimi nuilaarumaartut taakkua niaqui. Aap. Aajuna. Aangaatsiarami kisianni dommeri aamma nalilertarpaa ilamat illersorneqarsinnaava. Ingerlatiinnarnissaat ilaa. Suu, suu. Dommeri misilittagaqarfigivaa nalilersussallugu. Suu. Imatut aattoqaraluartoq. Ja. Ingerlatiinnarnissaa. Ja, ja. Una pingaarnerpaajugami tilluunnermi arlaanni ajortoqanngippat ingerlateqqissinnaavoq. Aap, initsissinnaavugut ingerlaqqissinnaavoq. Aap. Minutsit pingasut kingulliit maannakkut ingerlapput. Allarterniarnerani. Kukkussutaavoq taanna. Aap. Taamaattoqaq isaannartussaavoq tilluunnermi. Taanna sekunti saassuffigineqarsinnaavoq imminut ajorsartilluni. Aap, allarterniarnerup. Ja. Allarterniarnermi. Ja, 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 ja. Qasorsuataarpoq aajuna Inuup. Aap. Tassa aqutsisoqarfiunngitsumut Paalu teqeqqumut inissitsinneqaqqaalaarallarpoq. Taava Inuujup aannera allarterneqaqqaalaarallassammat. Imminnut qungujunaarfigisarput. Maani iluminni nalunngilaat unamminermi qanoq inissisimasoqartoq. Ja, ja. Aanngalerpallattut soorlu. Ja, takutippaat pikkoreqaatit, pikkoreqaatit. Aap. Timaani takuneqarsinnaavoq. Kisianni taamatut ingerlateqaraluartoq Inuujuk aamma eqquilluataarsinnaavoq nammineq allanngorterujussuarlugu. Tassa kontrani han lander ellers med kontra. Aap. Taava tilluunnermi full kontaktiugami taanna ingerlanerani attorparpaa. Tuini annersippaa Inuujuup. Ja. Aamma ajorani dommeri soorlu ilisimatipalukkaa. Ja. Suu. Tassa minutsit pingasut kingulliit maannakkut ingerlapput. Unamminermi minutsit qaangiutigaalermata Paalup aamma soorluuna pisariniartupilussuanngoraa maannakkut. Tassa takuneqarsinnaavoq qanoq isissaanga, qanoq tuini takanna annerivaa. Atua qutummigut imaluunniit uimigut annersimanersoq taakku. Talini aalatikkaangamiuk allaanaa ajoqu pinnguallatutulluunniit misigisartut. Pilluttuulaarsimassaaq. Kisianni uniinnalersaarsimanngilaq inuttaat nammineq toqqarsinnaavaa ilaa. Unammilluaqaaq. Piumassuseq. Inuup tamaviaarpoq, tassa unammineq naammassivoq. Imminnut neqitaarput aamma ilisarisimalluaqigamik. Soorluuna Inuujuup aamma nalunngilluaraa tilluinnartigut eqquinerit nuinnginnassutaasinnaasoq eqqarsaatigalugit qanoq inissisimasoqarpoq. Unammisami Paalu talia kivitsinniarsarigaa kisianni Paalu soorluuna qulakkeeqqaalaarusukkaa ilumut taamaattoqarnersoq. Suu. Qanoq. Isinngilaat taava misissortaqattaalaarlugu qanormi qisuariassava. Taanna kataatigut tassa, så kommer han med hans kombinationer. Aap. Uani unamminermi kina ajugaasuunersoq. Nalunaarutigineqaluippoq ajugaasorlu qitequtinnattussaavoq. Yes, unammineq pissanganarluinnartoq naammassivoq. Uanilu unammineq ajugaavoq. Aappaluttuminngaanniit fra den røde hjørne, Paalu Rosing Johnsen. Paalu, tassa unammineq naammassivoq, unammineq illit qanoq misigiviuk? Nuanningasak. Nuuppunga isuinnarmik nuannisarsimassi. Illersuisutit tusarsaarpaluttarput, qanoq misiginarpa illiulluni? Nuann. Kammalaatikkajaaput uilluta illiaqattaarmat. Unamminerup ingerlanerani qanoq inissisimaneq illit misigiviuk? Ajunngitsorujussuuvoq. Aap, ajunngitsorujussuuvoq. Aap. Uunga unamminermut qanoq piareersarsimavit, Inuujuk ilinniagineruvoq, kisianni qanoq unammeriassallugu piareersarsimavit? Angutip træneqatigiinnarpara. Aakanna. Uanniarmaginerup taanna. Taava sungiusaqatigalugu iloortorujussuuvoq. Pilluakuttoorit. Qujanaq. GMI Fight Night 2024 aningaasaliiffigineqarpoq ukuninnga. GMI Fight Night 2024 er sponsoreret af Tuborg, Nynne, Nilak A/S, Masterchef Kitchen, Inuk Travel, Arctic Transport, KK Engros, N-Offset, Nuuk Water Taxi. Jo, tassa unammineq aatsaat naammassivoq. Unamminerup ingerlanerani aattoqarpoq. Tassa dommeriup aqutsisuusup tilluuttullu nalilersugassaasai ilaat. Taanna pisoqartillugu ilissi aqutsisuusoq qanoq nalileriaaseqartarpisi? Kampleder aalajangertussaavaa unammineq ingerlaannersornersoq imaluunniit sungiusaasup. Taakkunaniippoq. Taanna nalinginnaasuugami taamatut aarujussuaqattaarsinnaaneq tilluunnermi. Inuit ilaasa eqqortikkaangamik aalertarami ilaa aanngisaannarlutillu. Tassa aattoqangaatsiarpoq kisianni inuttaaq soorlu uniinnalersaanngitsoq aatsaaginnaq unammisoqarnerani. Malunnarpoq assut uniinnarusunngitsoq tunniutiinnarusunnani, naap killissaaniikkaluartoq unitsinneqarnissaanut, unitsinneqarnialeraluarpoq nammineq unikkimannginnami, akueriinnarpaat. Taava tassa ukua unammipput angissutsimikkut assigiinngitsut, taamatut angissutsit assigiinngitsillugit qanoq soorlu taktikkiliortoqarsinnaasarpa? Tassa aappaa uanga taanna nanginneq oqaluukkaluarpara, talini ungasissusinik atorluassagaa. Pissutigalugu aappaa mikinerulluni pulatillaqqinnerugami. Kisianni taanna unnuk takuarput atunngitsooraa takissutsinik iluaqutigissallugu. Taanna amigaatigisoqarpaa. Neriuppunga unnuk isiginnaasagaa unammineq angerlaruni ilinniutigilaarlugu. Tassa tilluunnermik pisoqallattaarnikuuvoq, Aarhusimiut Frank Madsenimik tikeraarnikuupput. New Yorkimiut, New Yorkillu eqqaani illoqarfimmiut maanga tikeraarnikuupput, Paalukkut misiliillattaapput. Taamatut misiliisoqallattaalernerat tilluuttartut ilissi isigisassinni qanoq iluaqutigisarpaat? Tassa soqutigineqarnera alliartorpoq malunnartorujussuarmik. Aamma tassani killinnginnatta aamma uagut tilluuttartuutigut aallartussaanissaat Amerikamullu allanullu taanna siunertarigatsigit. Soorunami aamma neriuppugut meeqqanik inuusuttunillu aamma soqutiginninneq alliartussasut. Aamma kissaatigisaraluaqaarput sineriak piginnaanillu sungiusaasut tamakku aallartitseqqinnissaat. Tassa aatsaat unammineq isigisarput sivisussuseqarpoq minutsit pingasut pingasoriarlugit. Immaqa tassa minutsit qulingiluat kisianni immaqa saannarlugu sivisorujussuanngilaq kisianni isersimasuulluni una qanoq tamaviaarnartigisoq. Tassa taanna imminut misigiisoorluni ajugaaniarneq piginaleraanni taava puigorneqartarput nukik sipaarnissaat, anerneq sipaarnissaat. Taakku puigoraanni imminut taava pisarisarput. Talerluni artornarsisarput kivinnissaa imminut illersornissaq. Tunumulluunniit illuarnissaq aamma naalliunnarsisarput nukissanik atuivallaartut. Pauseraluarluni, anertikkaraluarluni anerneq soorlu naammattoq isaanngitsoq. Kisianni iluaqutaalaartarpoq imermik nillertumik kuitilluni. Ukua aatsaat tilluut takutilaat illit qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa aallutigineranik siunissageqaat. Pikkoreqaat. Taava tassa Nuummi tilluuttartut peqatigiiffiat Fight Club Nanuminngaanniit suliniutit suli ingerlapput. Qanoq pisoqaqqinnissaanut maannakkut eqqartuisoqarpa? Tassa taanna anguniartarparput ukiumut marloriarmat minnerpaamik unammisoqarnissaa. Maani marloriaraq. Saniatigullu ataasiaq aallartarnissaq imaluunniit marloriaraq. Aamma mittarfittaarut taanna iluaqutigingaarniartussaavoq. Aamma qujanartumik Daniel immikkut taamatut aaqqissuigaangamik aamma taava misileraasarput. Daniel una aaqqissuugariamik kammalaatinik iluaqutigisarparput. Kisianni soorunami ila nunatsinni angalaneq akisoorujussuarmik neriuppugut mittarfittaaratta taanna iluaqutigalugu angalalikunaaleruttortussaassasut. Aap, qujanarlu nalilaarsinnaagavit. Aap, uangalu. Taava tassa maannakkut unammisussat tulliisa piareernissaat utaqqisaaginnalerpoq. Tassa unammineq tulleq malinnaaffigisassarput tassaavoq kickboxing, tassani unammisuussallutik Ivana Mølgaard aamma Jette Saja Lund. Taakkua piareeriarpata malinnaanerput nangeriaannanngorparput. Aajukua tassa tilluuttut pingaarnersiuffigalugit isiginnaaqqaalaarpagut. Tassa oqarnaveersaarputit unammineq aallartimmat qanoq neriuuteqarnerlutit imaluunniit ilimasuuteqarnerlutit, kisianni unammineq naammassereermat. Ja. Una ukua tilluuttut ingerlaneranillu qanoq nalilersinnaaviuk? Kusanaqaaq, assut kusanaqaaq. Takusinnaavarput aajuna Paalu iluani unammivaa, isumaqarluni navianartorujorujorujussuarmiippoq. Marluullutik hookit, uppercutit taakkua sakkortoorujussuugamik. Taava niaqquni ingerlatillugu uniortilaartarnini taanna kusanartorujorujussuuvoq iluatsittaraa. Aap, uani balanceerutiallannermini. Suu. Uani orlungajannguatsiarpoq. Suu. Aajuna eqqugaatsiarpaa. Suu. Taanna aangaatsialerneranut aallarniutaannguatsiarpoq. Taava Paalu eqqortingajaannarluni kusanartorujussooq. Tassa taanna aatsaannaq Joorup eqqaatsiarpaa. Tassa suliniutigineqarpoq maani Nuummi ikinnerpaamik ukiut marloriarluni tilluulluni unammisitsisoqartarnissaa. Suu. Siunniusimaneqarpoq aammalu taassuma saniatigut aallartitsisarluni. Tassa misilittakkat amerliartortillugit ukua sulimi inuusoqaat. Ja, ilaana. Talenteqartorujussuupput tassa piniinnarpata qaffasittorujussuarmut inerisinnaagaluarput. Taava tassa kickboxingimi unammisussat piareernissaat maannakkut utaqqisaaginnalerpoq. Vi skal til i gang igen med den sidste kampe her til aften. Pissanganaqaaq aamma qanoq issanersoq. Unammissussat kingulliit. Tungujortuminngaanniit fra den blå hjørne, Danmarks mester, Jette Seier Lund. Tikilluaqquliassuk. Unammisussat maannakkut iseriartorput. Jette Seier Lund. Tungujortumissaaq. Tungujortumik niaqornaveeqquteqarluni. Jette Seier Lund Koldingiminngaanneersuuvoq. Jeg har det luksus, ja. Langt over standard. Jonas for fan, jeg dør aldrig. Christopher Lambert. Luksus for evigt, luksus for altid. Jeg flipper skyggen på min hat, det er sådan, som den skal sidde. Jeg sætter min hat, ja, præcis som det passer mig. Jeg har det alt for luksus. Aappaluttuninngaanniillu fra den røde hjørne, nordisk mester, Ivana Mølgaard. Taavalu maannakkut iseriartorpoq Ivana Mølgaard, nunani avannarlerni pissartaq qimaaqatimini. Said he put some money on my head, I guess we gon' see. I won't put any money on his head, my niggas on me. I got up in 7-4, why you can't control me? Assorsuaq pissanganarpoq. Suu, ilaa. Kina ilaanap siunniutereernikuuaa unamminermi aqutsisuunerusutut inissisimarusulluni. Taanna siunniutereernikuuaa, Jettep imatut qanoq unammeriaaseqarnissani matorsaassumik oqaatiginikuunngilaa. Ja. Takussavarput qanoq. Eqqoriarneqarsinnaavoq aamma eqqissisimanerusumik immaqa ingerlaqqaasanersoq tali takinerulaariarmata taanna ilimanarsinnaavoq. Danmarkiminngaanniillu fra den blå hjørne, Danmarks mester Jette Seier Lund. Aappaluttuminngaanniit Kalaallit Nunaanniillu fra den røde hjørne og Grønland, nordisk mester Ivana Mølgaard. Unammineq sivisussuseqassaaq minutsit marluk sisamariarlugit. 8 minutter i alt. Suu. Sakkortooq, sakkortooq. Unamminermi aqutsisuusussap aajukua nassuiaappai. Tamarmik anginngillat. Unammissut siuliini dommerip unammisuusut angeqqatigipajaartareerai. Ukua arnat unammisuusussat. Ja. Aajukua piareerput. Jette Sejerlund qaqortumik kiateqarpoq. Ivana Mølgaard taartunik atortoq. Suu. Amerlanerpaatigut soorlu kampsportertartuulluni ukua sipimaginiarneqartarput. Qanoq timip sananeqaataa ittuunersoq. Taava taakkua najorputaralugu ilimaginartorujussuusarput qanoq ingerlariaateqarsinnaassasoq. Taava taanna eqqoriaanermut inissisimasarpoq. Ai, tusama. Tukerlugu orlutippaa. Ivana eqqaamasanni kingullermi eqqissisimanerusumik unammeriusseqartarsimavoq, kusanartorujussuuvoq. Tænker på, hvad jeg skal gøre, før man udfordrer. Tassa immikkoortut sisamaapput uani unamminermi aqqusaarneqarsinnaasut, siusinnerusukkut unammineq munitsileqarisaanngippat. Uu. Kusanaq. Tassa Jette Sejerlund eqqueriarsinnarluni tunuartipallattarpoq. Tassa teknikkigissuataarpoq marluullutik kontrarlugu. Feinte kontra. Tassa. Ilimagisanni. Sekundit quliinnanngorput. Ilimagisanni takuneqarsinnaavoq Jette aqutsinerujussuusoq. Qutsiuna siumoornerulluni ringi aqutarerusaarpaa. Aap. Taava Ivana kontrartaqattaalaarluni. Taava siumuulaariarluni anillaqqittarluni. Aap. Eqqissisimasorujussuuvoq. Kisianni suli tassa immikkoortut pingasuusinnaapput. Taakku naammassitinnagit unitsitsisoqariataanngippat. Ja. Aamma allanngortoqataarsinnaasarput ila immikkoortumi immikkoortumut. Suu, tassa taamaappoq, taamaappoq. Aatsaannguaq soorlu eqqaasara Jette ringip aquppaa sumiinnera, taava kisianni Ivana unammisani aquppaa. Aallartinnermi tuani immikkoortumi tamarmik soorlu sukataarniarpasinnerulersut. Suu. Unamminera qanoq taasarpa? Uummaarinnerussuanngorpoq. Ja. Tassa qeqqanut uterniapallattassasoq Ivana Mølgaard aqutsisuata oqaluuppaluppaa teqeqqumik pisarititsinneruersaarlugu. Navianartorujussuugami, qimaaffissaarunnaartartorujussuugami. Taava pisaritilluni no call. Aap. Kisianni suli naligiittorujussuupput. Imatut malunnavissumik eqquerujussuartunik suli takorpianngilaq tamarmik imminnut aamma illersorluaramik suli. Suu. Tassa takuneqarsinnaavoq teknikkigissaarneq atugarigaat. Aquttuarlugu og udfører teknik på en pæn måde. Tassa ukua qeqqani imminut nikorfaffigereersut immikkoortut aappaat naammassivoq. Naligiiffigingaatsiarpoq pissanganartoq dommerit allatut tungaataat. Ja, ja. Marsilaarsinnaagaanni qanoq isumallagaluarpamita. Tassa uannut aamma isiginnaaginnarlugu naligiittutut inissisimasorujussuuvoq. Aap. Taava rundit marluk ukua pissanganarsaaq qanoq inerissanersoq. Immikkoortut pingajuat. Aallartissaajunnaarnaq aajuna Jette Sejlund tungujortumik niaqornaveeqquteqartoq. Runde 3. Siuariataaqqaaq. Aap. Aqqoqattaarpaa. Suu. Ivana Mølgaard pointinik aatsaat pissarsillattaannguatsiarpoq. Tassa kusanavittumik tillussisaqattaarpoq tukersillatsiartarlunilu. Sinaanut. Sinaanut. Taava taanna sinaannorneq iluartartorujussuuvoq tukertinnissamut immaqaluunniit tillutsinnissamut peerluni. Aap. Minutsit taakku ingerlareernerat soorlu aamma timimikkut malugiartuleraat. Suu. Soorlumi Jatsi takuneqarsinnaasoq tuaviornerulaaleqqasoq. Aap. Pointinnakkusuummeqqavoq. Ja, ja, ja. Taava Ivana eqqissisimasorujussuuvoq. Unammisani aqulluarlugu. Tassa taamatut saassussiniaqattaarnera aamma Ivanap periarfissarisinnaavaa pointinik pissarseriaatigalugu akiseriarneq ilaa uani timersuummik kontramik taasagarsi atorlugu. Sekundit quliinnanngorput immikkoortut pingajuanni. Tassa runde pingajuat. Suli immikkoortoq ataaseq minutsinik marlunnik sivisussuseqartoq aqqusaartussaavaat. Tassa. Immikkoortoq kingulleq qanoq ingerlajumaarnersoq pissanganartorujussuuvoq. Tassa immikkoortoq kingulleq aallartippoq. Tassa aajuna Ivana Hun er blevet aggressiv. Aap. Taava kinguarsimaalaariarluni. Misissoriarlugu. Kontra. Kisianni aamma unammisaa pikkorippoq. Suu. Imminut illersorluarpoq aamma. Taavalu eqquiniapallassinnarluni tunuartipallattarpoq Jette Sejerlund. Suu. Tassa ilikkarsimavaa kontrartarnera. Aap. Sungiusaasuata nilliaffigerpaluppaa Jette Sejerlundip sungiusaasuata. Suu. Eqquiniartariaqartoq maannakkut. Ja. Takuneqarsinnaavoq Ivana soorlumi qasoqqanerulaaqqalersimasoq. Suu. Taava qisuariarpiarnani. Piffissaliunneqartoq naammassiartorpoq. Pissanganarpoq qanoq misigineraat kina siuaqqanerunersoq imaluunniit ingerlanertik namminneq qanoq nalilersorneraat. Ja. Sekundit quliinnanngorput. Tassa unammineq naammassivoq. Nalunarpoq kina ajugaasuunersoq. Tassa nalileruminaalaarpoq. Runde una naggataa soorlumi Jette tiguaraa. Aap. Taava runde tamaat nalunalaarpoq. Kisianni dommerikkut paasiumaarparput qanoq ilerneqassanersoq. Eqquinertut pointinnassutaasut. Suu. Qanoq nalilisoqarsimanersoq takussallugu pissangalaarumaarpoq. Suu. Kina ajugaasuunersoq nalunaarutigineqalivippoq. Og vinderen er med 3-0. 3-0. Du hørte det ikke engang, Nick, fra den blå hjørne, Danmarks mester, Jette Sejerlund. Jette Sejerlund. Uani unamminermi 3-0-imik ajugaatinneqarpoq. Ja. Taava qaaseqartilaassuarput. Ja, Jette Sejerlund, du lever op til dit efternavn, Sejr. Hvordan oplevede du selv kampen? Jeg oplevede en mega fed kamp og god stemning i hallen, og det gik rigtig stærkt, selvom jeg ikke havde prøvet 4 minutter før, eller fire runder før. Hvad var din fornemmelse undervejs, hvordan I stod i forhold til hinanden? Men jeg følte, hun pressede mig godt, og fik også mig væltet en gang imellem, så jeg følte, der var rigtig god modstand. Hun er rigtig dygtig, Ivana. Og hvad var det taktiske oplæg til den her kamp? Det var at presse på og bruge min kondition til at vinde. Den sidste omgang, hvordan oplevede du den? Den var hård, men også mega god, fordi at hun gav mig god pres også på. Og hele aftenen taget i betragtning her, oplevelsen her i Nuussuivik, hvordan var det for dig? Den er helt ubeskrivelig her at være i Grønland. Det er mega fantastisk, og tak fordi I måtte komme. Det var helt bestemt turen værd. Tillykke med sejren. Tak. GMI Fight Night 2024 aningaasaliiffigineqarpoq ukuninnga. GMI Fight Night 2024 er sponsoreret af Tuborg, Nynne, Nilak A/S, Masterchef Kitchen, Inuk Travel, Arctic Transport, Coco Engros, N Offset, Luke Water Taxi. Aaqqissuunneqarlunilu ukuninnga og arrangeret af PR Consult aamma Vision Nuuk. Pisoqarfiuatsiartoq taamaasilluni. Naammassilerpoq tusarnaartitsineq kisimi amigaataaginnalerluni. Unnuup ingerlasimanera aaqqissuussutut qanoq nalilerusussinnaaviuk? Tassa unamminalaarnikooqaaq. Tassami aporfeerarpassuaqarnikuugatta unamminalaarnikuuvoq, kisianni misigivunga iluatsilluarlugu. Aamma atortutaarnikooriaratta, ringi nutaaq, paarimi atortut nutaat, taava iluaqutaangaatsiarpoq aamma taakku kusanarnerorsuarpoq. Unammisut nalatillugu aamma ingerlalluaqaat assut. Unammineq kingulleq illit qanoq nalilerusussinnaaviuk? Tassa naligiingaatsiarput, Ivana pikkorissorujussuulaarpoq sukataarnerorpasikkaluarpoq. Kisianni aamma Jette teknikkip tungaatigut aalaannaavikkami. Akisaqattaaginnaavillugu Ivana tukerseraangat akeqqittarlugu. Taava dommerit isaanninngaanniit immaqa eqquinerit amerlanerusimarpasipput. Taava pointitigut ajugaarpasilluni. Kisianni imaanngilaq Ivana pikkorinnerunngitsoq, Ivana takutitsilluartorujussuuvoq aamma unamminermi uani. Ajugaasimasinnaagaluarpoq kinaluunniit uani unamminermi. Taava Jette takutiinnarpaa pointinik ajugaaqqatarluni. Uani unammeriaatsimi kickboxingimi immikkoortoq kingulleq, immikkoortut sisamaasut kingullersaat timikkununa qanoq ittartoq? Tassani oqartarpugut misilitsittarpugut. Tassani sukataarnarnerpagut eqqarsartariaatsikkut. Tassani takutittarpaat unammisut kikkuunersut. Taava tassani takutitsinngaatsiarpoq tamarmik akiuulluartut, pikkoreqaat assut. Taamaasilluni tassa tusarnaartitsineq eqqaassanngikkaanni Greenland Martial Arts Events ukioq manna naammassilerpoq, ukioq manna juunimi pivoq. Ukiut siuliini piffissaq aatsaat pisarnikuulluni. Uuma ingerlaqqinnissaa eqqarsaatigalugu qanoq eqqarsarpisi? Tassa soorunami ineriartortikkusuppara suli. Anginerulerteqqikkusuppara, taamaakkami takorluugara malissagukku aappaagu aamma taamaalioqqissaagut. Soorunami anginerussaaraasiit tamatigut kiisa oqartalerpunga. Kisianni naatsorsuutigaara anginerussasoq. Piffissaq suna eqqarsaatigineqarsinnaavamita? Qanoq? Piffissaq suna, qaammat suna Taanna nalunalaarpoq. Inussivik attartornera apeqqutaajuaannarmat. Aamma timersortartoqarmat allanik unammisartut. Taava apeqqutaassaaqqat qaqugu periarfissaqassanersugut. Taamaakkami marsimiinnani juunimeeriataarpoq inissaqarnikuunnginnatta. Tassa una pisoq Greenland Martial Arts Event aallartinnikuuarsi ukua kangiamiut timersoriaasiisa saqqumilaartinneqarnerunissaat siunertanut ilaalluni. Taamatuma siunertap anguniarnera illit qanoq maannamut nalilersinnaaviuk? Tassa nalunngilarput mikisuaraasoq, unammisariaatsit tamakkua. Kisianni kangiaannaanngilaq aamma ukua paanermut tunngasut unamminerit tassa taakkua saqqummitikkusukkikka. Taamaattumik aamma paasartut ilaapput brasiliansk-jiu-jitsumik taasartagaanni. Assigiinngitsut takutikkusukkakkit aamma ingammik suut sungiusarneqarsinnaanersut Kalaallit Nunaanni. Kickboxing soorunalimi sungiusarfigineqarsinnaanngilaq kallarmat maani kisianni isertinniarsarivarput aamma kusanaqimmat unammeriaaseq taanna. Qujanarlu aamma siunissami ingerlaqqilluarniarisi. Ja, qujanarsuaq. Unnuk naammassinialissavarput Greenland Martial Arts Events 2024. Taamaasilluni pivoq unamminerit assigiinngitsut takusaqarfigisavut tassaapput taekwondo. Taava taakkua saniatigut grappling. Taavalu paanermik ilallugu. Taava taakku pereermata tilluuttunik takuvugut, taavalu aamma kickboxingimi unammisut marluk takullugit. Taamaasilluta ukioq manna Greenland Martial Arts Eventsimi malinnaanerput naammassivarput Daniel Platz Christiansenip oqarneratut unammineq tassa ingerlaqqikkumaarpoq. Apeqqutaaginnarpoq aappaagu taama pisoqaqqilerpat piffissami sumi taama pisoqarumaarnersoq. Qujanaq unnuk manna malinnaaqatigigatsigu, tassa maannakkut sarnaartitsisoqarnissaanut piareersartoqalermat maanngaanniit uagut aallakaatitsinerput kipivarput. Qujanaq unnullu naalluakuttoorisiuk.